Nan ngaih zong sia hlah u, immigration in kan cawnpiaknak ah hin nanmah nu le pa hi cun ti ram thumnak hin rianṭuan bu te hin lungrethei tein thi te ko lai ti si. Kan thi te ko lai lo ma? Kan thi te ko lai theih cia ding si. Mah cun an ti Malaysia nan hrinmi pawl khi nan hrin ni kai i sian kai thokmi pawl he tangcheu thokmi pawl he half generation an ti hna chan cheu maw chan cheu ram thum nau hi pawl hin nu le pa an zahpi hna ti nanmah khi kan fale kan dawt ngai ko te nan ruah lio ah khin an in zahpi hna cu piangthar lo fa nan ngeih hai ah hin cun a zual tuk lai nain a piangthar dengmang mi fim pah mi cu ko zei maw upat te deng sang lai lung chung zan zahpi lo voikhat cu cawnpiaknak ka kal le US kanmah chungkhat sia nu cu an pa cu Hakha sia A fale he an skate a thiam bik an si. A pa cu ka lawmh. Ah, ka fale kan kan tu le te ma cu kan ca thiam cu ka lawm tuk tiah a mitthli tla. Hoi thong ti khan na hei ti cu. Kei cu mi he he hi vialte uat an lak ka thei bal lo. An ka chim duh bak lo. An ka zahpi e. Tiah nih a fale cung khan a lungrawk fah tuk i a rak celh ti lo a rak i theihter ti lo mi khi si. Half generation pawl nih hin nu le pa han zahpi ti si. Mah ti in cun atu half generation nih Malaysia nan hrin i ka tang seu kai mi pawl le an fale khi mikhi lawng khi first generation kan hna immigration nih hin mikhi first generation pawl nih khin an miphun an zahpi ti si. Laimi ka si timi Burma ka si ti an zahpi te le cu atu a chuak rih lomi nan tu le nih hin mah tik cun khuazei maw mirang step kan umter ti si. An umter miphun dang hen um. Mah tikah cun mikhi hna i an van hrinmi second generation khi mi an i chuah ti si. Mi an i chuah nain ramdang pawl vawlei level an fim ve cang ca khan miphun thleidannak kha hong fim tik lawngah mirang nih mi an thleidan i theih khawh si ti si cu. Anmah nih ti bawmhmi si cung an zeihmanh poi lo hi an kan thleidan le thleidan lo ah thei lo ti si. Nang ve kei ve ti dir khawh lawng lawng ah khan zeitluk in dah community ṭhawn i te hna a fiang ti si. Korean an timi cu chan thumnak i kan fale PhD in ngah ko an pei Mirang nih zeitluk in dah an thleidan hna nih an theih i hri awk mi kan tam bik hi chan thumnak a pei si cu. Cu tikah an lungfak i khana kha an miphun an kawl ṭhan nain an nunphung an thei ti lo, an holh an thiam ti lo. Cucaah cun nan tlau hlan te hin nan i ṭhen hlan te hin hmunkhat tein nan miphun hi community ṭhawngmi ser nan fale he community chung chuahter hna hlah u ti immigration nan kan cawnpiak ding a si. Khakha cu immigration lei ve si ko selaw kei cu ka kaan dah si lo caah keimah nih tilei Khrihfa lei ka ruah ve mi cu hi hi chan si ah a ummi nu le pa hna nih har tein rian ṭuan bu bang thi te hnga dingmi nu le pa hna nih hin kan fale ro kan roh khawhmi hna lakah zeidah sang bik ti lai in ka tuak keimah nih cun. Australia hna nih nan fale nan roh khawhmi hna ro vialte lakah zeidah sang bik? Bawipa dawtnak hngalh ro kan roh hna cu sang bik si. Kum 18 lawng kan sin a um lo. Khoi high school a kai cangmi fale ngei nih kan kan thiam cuah lai tang kua tang hra lai ka tlei nih. Hi nan tam tak hi ding. Okay, tang hlei di ngeimi pawl thiam to. Okay. Makhan hna ka cu nan fale kha kum hnih lawng nan sin an um cang lai cu. Mai nan pian thar ter hna lo man na kha dih cang ko ma ha. Mai kum in cun college kai na thawh cang lai cu lai. Kan bu hi kanmah tawk an USA an tui bak te timi kan si. Kanmah le kanmah lawng kan zoom ngai ve cun kan hennak hi kan zoom bak ve. A kan bu kan mak ngai. An bochan tuk mi no vialte kha tu kum bak 25 college in kai ciammam e a ṭawn ṭai bik bu kan chuah. Atu MCC kan tui ngai nan timi kan mino zong an za timi hna hi high school an von nih si thiam ko cu. Tu tikah kan tlerhmi hna kha si hlah kaw caan ṭha kan ngeih lio zeidah kan tuah awk si ti cu kha fak nawn chim ka duh si. Cun cun dawtmi nu le pa hna mah thai ngan 22 33 37 Matthai 22 37 Jesuh nih cun Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak in na dawt lai. Kan fale nun ah kanmah innchungkhar nun ah kan i ṭhanpi dingmi ah a ṭha bikmi cu Bawipa hi pakhat lawnglawng um i hi Pathian hi a thinlung dihlak a ruahnak dihlak a nunnak dihlak in a dawt ding kha kum 18 chung te kan sin kan fale khuansak ah chungah hin kan i cawnpiak cu tete cun nu zong nih cu rian cu ṭuan pa zong nih cu rian ṭuan bu tein kan ṭhan si si ahcun Bawipa nih kan fale chungin hin an si te lai tiah hmanh kan ruah khawh lomi level tiang ah Bawipa nih cawisan te hna lai. Cucaah Pathian cu ka sinah thla cam u, nanmah nih cam awk hmanh nan hngalh lo tiangin thil lianngan tuah khotu ah kaan ser hna lai ti cu.